Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Aram sama ninga Legenda Kepulauan Borneo. Iya, menyadi betemu baru ba tusun kedua Udam Jabir Berantu tu. Nya alai, aku ninggal kita ba sentang udam ke ngelawa pun kayu ke betuguyat nya. Mupuk da tudah udam tu menyadi, begadai-gadai nyubuk utai ngelawa pun kayu ke guyat-guyat nya tadi. Makin lama makin balat agi guyat kayu nya makin lama makin balat agi. Nyadi apai lama enda datai, nya ke ngasuh udam mupuk kediri empu, ngemerani kediri empu ngelawa pun kayu nya tadi. Indik kaki tudah udam endang segi begadai. Rangkang mega enda patah dindik ke sema jaku menyadi. Laban iya ka nemu nama utai ke nyadi. Ada nyau mega tudah junuk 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 baka ka nyubuk jelu ngelawa pun kayu nya. Nya meh kenu ku jerita. Enda mega bangat entu te jauh ari pun kayu nya tudah udam lalu ngetu enda lama. Iya berati ke utai perening kiba perening kanan iya nadai meda utai mega nadai meda jelu. Jalai mega iya baru nyingkang berati ke pun kayu nya tadi. Kira iya ke bisi ke ngenam ngelima depa ari pun kayu nya menyadi nya baru iya meda kayu lalu ngetu. Nadai agi betekuyat. Nya meh tudah udam alit amat berati ke utai ke nyadi. Keni meh aku tu pia deka runding iya. Nabas kena kayu tu. Nya meh ninga nya ke munyi nya. Runding diri empu ke bejaku. Nya tudah udam. Enda entu kempang. Ka ngelawa pun kayu nya menyadi. Laban nya nyelai dalam runding iya. Nya mai mulai ke diri empu baru. Nyau iya. Nyurut ke diri empu nikal ngagai tugu batu ke enduai duduk. Empai mega bangat lama ke udah nikal menyadi iya meda tudah apai iya bebai ke utai perengka dikena ngaga peti. Laban deka meti jelu bekau babi nya nama tetunyuh endur nya dia. Nya. Nya meh tudah udam lalu bejaku enggau apai iya. Lama enda gedi tadi apai, pia deh ku jaku. Ih, enggai nyadi enda lama. Kitai ngiga utai dikena ngambi kena kiruh dua tiga kali begiga, pia ku tudah apai iya. Nya, nya mah ku ka enggau dih tadi apai pia deh ku jaku. Nya mah menyadi pengawa seduai ngadu ku utai nyedia sekumbang seduai ke ngaga peti. Dia deh udam lalu madah ga apai iya. Apai, maya dih mupuk tadi ngambi semua utai tu bisi utai nyelai tadi apai. Pia ku tudah udam madah ngagai apai iya. Ii anang macam-macam. Babas tu kampung anang nyebut tai sengapa. Pia ku tudah pai iya empilang. Madah ngagai tudah udam. Enda apai sigi amat ukai utai ke digaga aku tu ukai nundi ukai ngayah ka apai enda ngelama tu enda meh aku kala nyebut utai nya. Aa nya meh anang nyebut dom. Tu babas kampung tu. Tepeda enggau mata semua utai. Pia deka empilang tadi madah ngagai anak iya udam. Nya meh sekumbang apai ke ngerara iya nyebut utai tadi ati udam enda entu nyamai. Enda nyamai ati iya nya tadi. Nya meh tembu seduai iya ke ngaga peti nya dia da tudah udam lalu madah ga apai iya baru. Apai. Pelaba aku aram tuang ngabas kayu nyin pai. Nyin kayu siti nyin. Asai ke bisi meda jelu ku tadi. Pia deh ku tudah udam tadi ngansak apai iya menyadi ngambi ke enggau iya ngabas pun kayu nya. Nya iya deh seliah ke iya ka nyebut kayu nya ke ngemai runding ke macam-macam. Nyadi peda ke iya baka ke meda jelu nemu amat ga iya. Nya aja utai ke dalam runding iya meda ga apai iya. Eh enti dih meda jelu lapa meh dih enda ngelawa tadi maya aku ke nadai pia ku apai iya. Nya enggai nyadi apai aku tu enda ulih. Kediri enda ulih. Baka ke tak besai jelu dipeda aku ba pun kayu nyin. Pia ku tudah udam. Tembu seduai ngadu ke peti nya tadi menyadi. Ninga udam ke itu amat ngemai apai ke ngelawa pun kayu nya nya mega seduai lalu mupuk ngelawa pun kayu nya tadi. Nadai udah madah ke nya kayu guyat-guyat. Tudah empilang. Iya dulu ke seduai iya menyadi laban enda nemu utai. Jimat ke apai engka amat bisi jelu. Pia ke tudah udam. Au, enda baka selama mejimat tua sama bela begadai ngai ke jelu lari. Kala tua ke empai jauh mupuk ari rumah. Pia ke tudah empilang madah ngagai udam. Ada nyau mega seduai menyadi nyubuk begadai ke gadai-gadai. Iya melebuh seduai ke datai ba pun kayu nya enda perati ke seduai kiba perati kanan. Perati ke sepiak pun kayu nya umbah iya ga pemesai kayu nya tang enda ke bangat besai endar menyadi. Kira ke merap meh tang enda besabung jari ti kitai merap pun kayu nya. Nah ditu tadi apai pun kayu tu aku berati ke jelu ke besai nya tang aku enda nemu laban nya ke hari baruh nyin aku meda. Pia deh ku seduai iya. Nya lebuh seduai ke musin batang kayu nya menyadi merati ke utai ke atas kin deperening seduai mega nadai mega seduai meda jelu. Nya kalit aman ati berati ke. Kada ne udah lari jelu nya pai pia ke tudah udam. Di lama amat tadi. Enda patut nadai. Asai ke bisi depeda aku enda patut salah. Pia deh ku jaku. Nya memupuk seduai tadi ninggal ke pun kayu nya menyadi lalu ninggal ke peti seduai iya lalu bejalai mega jauh ke agi tama kampung puang kin. Nya meh datai ba endur siti ke udah iya penyauh menyadi ari penelalu silau lemai. Igat. Ditu tuai igat ba keruang tu enda tua bemalam malam tu. Laban ari keruang tu manggai ngagai sepiak nyin dampih agi nya. Ti tua meraka ari tu mintas ari tu ngelawa endur apan nyamai endur ngambi ketua enda kiruh. Ti tua kelalu semak pan enda entu manah mega nangi ke bala jelu nyium bau tua. Pia ku apai iya. Au apai nadai nyengawa aku nadai mantah dini ke endur ku di dia metua tau bemalam. Nya meh menyadi nyau degaga seduai mega langkau pengenduh seduai iya. Kena seduai bemalam laban ke ba kampung menyadi debabas. Ukai nya entu tau peleman ke utai ke dikena. Pantap kiba pantap kanan pantap kayu ke pelasar pia mega daun-daun ni utai ke patut semua endang sigi dijingkau nya. Kelapik seduai ngaga atap kelangkau arau seduai nadai pengelama ngereja semua utai laban teleba menyadi munyi ku aku. Ukai nya bangat enda kala deh selalu. Nya meh semudah ke tembu utai nya tadi duai lalu mela diri empu lemai nya. Iya meka silau lemai menyadi. Bala burung mega bisi didinga duai bemunyi. Bubut nyu betandu-tandu bemunyi didinga seduai manak mapai nya maya nya menyadi. Rusuk kiba rusuk kanan sepiak kulu kili bubut tak betimbal-timbal. Bemunyi dinga seduai iya tang tudah udam enda ngerara empilang mega baka nya laban nya penti ba babas kenu ku jerita. Nya meh malam nya lebuh maya ka ninduk kediri empu dia tudah udam enda meratika apai nyudah bekuruh. Tang tudah udam enda nyamai mata iya ka ninduk kediri empu laban iya agi beratika utai ke nyadi siang nya tadi. Tang semina burung malam kadang-kadang dedinga munyi, kadang-kadang kunding mega memunyi dedinga iya malam nya menyadi. Nya sekumbang mata iya ke lelantuk dia deh tudah udam lalu ninduk ke diri empu enda temu ni maya iya ke tinduk. Lebuh tudah udam ke tinduk menyadi dia udam lalu bemimpi. Nyadi mimpi udam tu nyelai amat. Iya mimpi betemu enggau ini tuai orang siku. Baka ke nurun ari pun kayu ke dipeda iya siang nya. Nyadi ini tuai orang ke nurun ari puchuk kayu nya dipeda tudah udam bisi ngema utai siti. Kebuk mit dema ini tuai nya. Baka ke mit amat dema iya. Tang lebuh ke datai ba baruh kayu nya dipeda tudah udam. Besai amat ga nya Jabir ga. Lalu dengkah kini tuai nya ba baruh pun kayu. Nya meh tudah ini tuai lalu bejaku ngagai tudah Udam munyi tu. Uchu Udam, Jabir tu bai uchu, bai pulai. Laban Jabir tu beguna ba pengidup kita sebilik ila. Nya alai bai manah ke Jabir tu uchu. Jabir tu enti dikena manah iya segi pulai ke manah. Enti dikena ba ati ke jai iya segi jai. Pia deh ku jaku ini tuai nya tadi dalam mimpi tudah Jabir menyadi. Nya alai mupuk dulu kitai menyadi nganti kitai betemu ba tusun ke udah tau nangkan ke tu. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi ba jerita Jabir berantu begulai enggau Udam tu. Mupuk dulu aku.